Хирте комбайн сасси илтӗнме пуҫларӗ. Ҫӗрпӳсем кӑҫал вырмана пӗрремӗш тухрӗҫ. Чи малтан ҫак ӗҫе Раҫҫей ял хуҫалӑх академийӗн Чӑваш Енри ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ пуҫӑнчӗ. Хальлӗхе вӗсем 28 гектар ҫинче кӗрхи тулӑ ҫапса илнӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем типӗ хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Уй-хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Чылай чухне ӑнса ҫитӗннӗскере ҫийӗнче вырса ҫапайманнипе 20-30 проценчӗ хирте выртса юлать. Ҫӗрпӳсем те ҫак йывӑрлӑхран тухма тӗрлӗ ҫул шыранӑ. Вӗсем Краснодар тӑрӑхӗнчен ҫирӗме яхӑн сорт ир пулакан тулӑ кӳрсе килнӗ. Вӗсенчен Юмпа Зимница сортсем пирӗн республикӑра ӑнӑҫлӑ ӳсеҫҫӗ-мӗн. Тулӑ тухӑҫӗпе ҫеҫ мар, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать. Юмпапа Зимница сортсенчен пӗҫернӗ ҫӑкӑр кӑпӑшка та тутлӑ пулать. Сарӑ ылтӑн пуянлӑх хуҫалӑхра ӗҫлекенсене те савӑнтарать. Ҫӑкӑр хакӗ тыр-пула ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ пухса илнинчен килет теҫҫӗ вӗсем. Хальлӗхе вырма вӑхӑтӗнче йывӑрлӑхсем ҫук-мӗн. Пачах ҫумӑр ҫуманни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Ҫӗр ытла типсе кайнӑ.